Kedamtang niphai throksi arni Deithor PS pen patirpi ponsi Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Guwahati along ceremonial launch of Orunodoi 3.0 Orunodoi Online pen ingpu pon along pachetongdunsi Deithor PS pen patirpi ponsi Deithor Muniram Langne Auditorium Hall along Orunodoi 3.0 program achaime kedeng pon. Deithor PS President Anarson Singnar pen kechari pon amei along Secretary Ajit Teron pen alohi pachini pen bangso program kedeng pon along alohi aman apeng pen kachetongdun lake Deithor Town Chairman Jacob Tokbi, Duarbagori BJP Mandal President Amoron Terang, 5 polling station Shakti Kendra in-charge Rajiv Singnar atum chetongdun rinti. Lasi lapuson online pen Doctor Himanta Biswa Sarma kosonsi ceremonial launch of Orunodoi 3.0 kelongjima lapen ko-ansi kelong pon nangjima lahai aputhak arju pon et aphi chethan chimum achaime deng ponlo. Pini lapuson pei aphulun atum akejoi pen poisa kelong pon lake Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi keklem kedam kemesen ajoksi kelongdunlo. Lapen lake BJP sorkar kechari pon kemesen ajoklo, komane Congress Party, APHLC Party atum le pipon thekthelo. Lasi non kevangji 2026 aningkan MLA election ahut ta BJP Party aphan le pahaidun thulonang. Anlo tangte ko-an lone la-an sose kelong ponji ason anta longdun thubompo puta Duarbagori BJP Mandal President Amoron Terang pen rat aphan than pon. Assam asorkar pen mate BJP asorkar pen so-arlo atum aphan kepanongpi Orunodoi 3.0 laso ceremonial launching ceremony aprogram along nelitum sitame live telecast pen ladak Duarbagori MAC constituency angkang arlo number throk Deithor a-booth committee arlo Orunodoi kelongdun abangpi atum pen lapen local leader atum pen lapen hemso heihui kelong beneficiary atum pen chingrumsi pini labangso Orunodoi 3.0 ceremonial distribution mate launching ceremony aprogram nelitum live telecast aprogram nelitum dengdunlo. Lasi chorolo BJP asorkar mate Assam asorkar Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen Duarbagori local MAC anparta EM in charge Education Karbi Anglong Autonomous Council akehai Richard Tokbi lapen ladak Deithor booth committee along local leader atum aphan chorolo, pi apot ma alanglitum Orunodoi 3.0 along sitame Deithor booth committee arlo rong throk arong along pai atum aphan Orunodoi kepalongpi apot lasi choronei BJP a-government atum keklem kedam keme pai atum aphan sitame direct in hand mate ahem damsi thon nangkok atenglo, a-account arlo sitame Orunodoi atangka pen chenglok alanglitum kipi kepajir pon thek apot. News report, Karbi Anglong Live.